egor eo eus galaksiennoù. En unan ag ar galaksiennoù-se emañ koskoriad an Heol. E-barzh ar c'hoskoriad-se zo planedennoù. Anavout a reomp holl ar planedenn anezho, an Douar. Demat, me zo Douarad hag me zo e-unan war ar planedenn an Douar. Kalz a zour zo war ar planedenn-se ha kalz a dud zo e-unan warni. Deuit ganin eh omp da gomz war treuzkas Breizh. Ah, demat, me zo Merzhon. Me zo war blanedenn Meneg ha didud anvet meur, lesket me. C'hoant 'm eus da voir boutin da treuzkas Breizh. Oh, biskoazh kement-all! N'on ket evit krediñ me 'm eus kavet un tud war ar blanedenn arall! Hop hop hop, n'eus nemet ur blanedenn eus anezho goût a rit mat. Me zo e chom war Sadorn, me zo Sadorn. Blazañ ur planedenn. Ur blanedenn aezhennek eo. Arrestet da stourm. Eomp o vont da wazañ ur stourm war an heol evit goût e piv emañ er blanedenn gwellañ. Ya, me zo a-du. Ya, me zo a-du ivez. Neuze, prest oc'h? Ya. Ya. Me 'm eus kemeret an dour. Et ar roc'h. Ha me, ar gaz. Ar c'hwezh-se! Oh, e anv Meurzh! E anv Sadorn. E anv an douar! Oh! Eh, sellout! Oh! Biskoazh kement-all! N'eo ket posupl! Se zo ma galaksienn! Pas! Se zo tailh! Mais pas, qu'à Neuverne, Isodain rak gwelet 'm eus anezhañ da gentañ. Mais ya. Oh, mais passe! Hein? Oh, mais passe! N'est que possible! Hey, se